Learning Norwegian. Lesson topic, Bathroom Basics. Et toalett. A toilet. Et toalettsete. A toilet seat. Toalettpapir. Toilet paper. En toalettpapirholder. A toilet paper holder. En servant. A sink. En kran. A faucet. En dusj. A shower. Et dusjhode. A shower head. Et badekar. A bathtub. Et bidé. A bidet. Et baderomsspeil. A bathroom mirror. Et baderomsskap. A bathroom cabinet. En baderomshylle. A bathroom shelf. Et håndklestativ. A towel rack. En håndklekrok. A towel hook. Et dusjforheng. A shower curtain. En badematte. A bath mat. Et håndkle. A towel. Et badehåndkle. A bath towel. Et håndkle til hendene. A hand towel. En vaskeklut. A washcloth. En badekåpe. A bathrobe. Såpe. Soap. Håndsåpe. Hand soap. En såpedispenser. A soap dispenser. En såpeskål. A soap dish. En tannbørste. A toothbrush. Tannkrem. Toothpaste. En tannbørsteholder. A toothbrush holder. En tannbørstekopp. A toothbrush cup. Shampoo. Shampoo. Balsam. Conditioner. Dusjsåpe. Body wash.
En badesvamp. A bath sponge. En hårføner. A hairdryer. En badesvamp. Dusjsåpe. Et baderomspeil. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.